Hello guys, hello everyone. You guys are welcome back to my YouTube channel. Thank you all so much for being here. Today we are going to talk about Chioma and Davido. Their matter, e don land for our table. E don chele chele for my table this time around. Now say make I chook my mouth put. Make I talk for their matter, the way the matter, the news take dey go viral on social media for some while now. The question be say, is Chioma really pregnant again for Davido, for OPO? But if una wan know the full tori, the full answer, make una stay tuned, make una watch am to the end. Make una see wetin dey happen, the truth facts about Chioma pregnancy wey dem dey announce for social media. So my correct correct people, for some days ago, Nigerians dem dey carry the rumors dey go say Chioma Rowland say she is pregnant again for OBO. This matter, this news, e don dey go viral for social media for some while now. Me myself, I see the video. Now I throway my face say this one I no believe say na truth. But this time around, the news, e don circulate well well for the social media. Dem dey drag Chioma Rowland say she don get belle for OBO again when OBO never pay her bride price. If una remember, Chioma Rowland, she just new give birth to Ifeanyi when OBO come propose to her, when after then the assurance e come dey on pending, OBO no go do the needful. Right now, the online in-laws wey carry Chioma matter, wey dem buy am put am for head, dem no wan see this lady dey pain, or dem no wan see say this kind thing dey happen, wey dem no go talk put about say Chioma get belle again, wey dem dey drag am come out say dem dey drag OBO say make OBO go do the needful, say why Chioma go get belle again for OBO when OBO never do the needful. My opinion for here be say, if at all say all this thing wey we dey hear, all these rumors wey we dey hear for social media say Chioma get belle, a second belle again, if at all say na truth, na her life, na her business, and no be force for OBO to take pay her bride price. And secondly, no be only Chioma be the first woman wey man no dey pay bride price, dem go dey born twe twe for everywhere. Like me, I no know when e come come to Chioma own. People wey dey google people matter, people wey dey put person matter, wey dey, I no know whether dem get camera for their house. I no know whether dem dey monitor Chioma movement, monitor Chioma belle. When dem know say Chioma get belle, or I no know whether na dem put the belle for there. My people, when I dey see this thing dey circulate now, say I never dey sure. Make I first go do research. Make I see whether this thing na truth. I don do my research. I don see say Chioma no get belle for my own. But if at all say she is pregnant for OBO, we congratulate am because pikin na everybody own, and nobody dey reject pikin unless person wey e no correct. Like as una dey see am, if Chioma really get belle, the way the rumors dey go for social media, me, I no believe say Chioma go go gym. I mean, Chioma go go do exercise, because you no fit carry belle dey go dey do this exercise. I know say some people dey do am, but for me, I no believe say Chioma get belle. But like I first talk before, if na truth, we wish her the best. We congratulate her, and we can't wait to see her giving another child again for OBO. Like all the online in-laws, when you carry the matter, when you buy the matter, wey dem dey tell say Chioma get belle again, some people wey dey carry the rumors dey go say Chioma don get belle again. That rumors, for me, I just call am rumors. E remain rumors. Chioma never come out come tell us, and of course, Chioma no get any explanation to Nigerians to come explain herself say she get belle for OBO, because no be anybody business. Just because say people love Chioma well well, dem no wan see say Chioma go dey for OBO house, OBO no go pay her bride price, because na OBO carry himself come out when e come engage Chioma for public, and e come still use Chioma take sing when e come sing assurance. When inside the matter, e come even take oath for the music say if e no marry Chioma, make water carry am go, make carry am go far away. So maybe na im make Nigerians buy the matter. And secondly, if una remember, when people come dey laugh, dem come dey mock Chioma say na because of OBO na im Chioma drop out from school. So where these two people for dey come, e no be small thing. So na im make the online in-laws dey fight for her, dey talk say whether she get belle, because if not be all those things when I mention, when people dey vex say why Chioma go because of man drop out from school, and at the end, OBO no come do the needful. That one na im make Ola in-laws dey vex. And secondly, they still like Chioma, they love am based on the kind person wey she be. She no dey fool herself, she no dey show all those drama. She no dey do all those social media paparazzi. They say not like Sophia Momodu, wey all the time she dey show herself, she dey show all those social media paparazzi for us. If una remember from some days ago, when Sophia Momodu, when she come go out with Davido Bentley, and has really got a lot of Nigerians talking, say, hey, all this kind act, say they no dey see am for Chioma. Although some comments drop am for the comment section, say she no enter the Davido Bentley, she just stay, I mean, outside. She just stay near the car, dey take pictures, say she no enter the car. But that one na just story for another day. But the way some Nigerians dey talk say Chioma, she's not desperate and she's so responsible, she's so this, she's so that. So if they come dey talk this kind thing, dey follow her, say why Davido go give her second belle again without OBO no marry her. Me, I no see any offend wey she do. I mean, she get second belle no mean say she no dey responsible. As una know, OBO na his baby father, and both of them, they have child together, which happen to be Ifeanyi, the heir apparent. Maybe Chioma just say make she just settle down for one place, make she no born all her children for different man. Maybe na im make Chioma still dey with OBO. But some let us know say Chioma and OBO don move on. That one na just pure lie. My people, like, as this matter come, because I know say anything wey dey come for the social media, we all we dey chook our mouth. That say make I still chook my mouth for this matter, because this matter, e don tey wey e dey go viral for social media, say Chioma don get belle again for OBO. But wetin una think? Una wey be the online in-laws, una wey love Chioma, una think say Chioma get belle? And if at all say she get belle, na bad thing, because say OBO never pay her bride price. It's like she no fit get the right to take get belle. Like some of una wey dey vex say she get belle, some of una, una husband or una boyfriend never even pay una bride price, but una still dey the house dey born. So make una just leave this lady. If she get belle, we congratulate her, we wish her the best. So make una no forget to drop una comments, una thoughts for the comment section. Una feel say Chioma get belle, una see any sign? But for me, I no see any sign. But if at all say she get belle, we wish her congratulations. I will leave una for here, make una drop una thoughts and make una enjoy the rest part of the videos. See you guys later in another gist. And if you watch to this extent, make you abeg, make you smash on that subscribe button, make you no also forget to share and like. See you guys later and bye. Sup, son? Sup, son? From what I just saw. You don carry 100 meter. Ah, no, I can't.